trí, dó, haon, náid, beó. Díobh seo bríon ag léamh na nuaíocht a rís as America mar is an dúil. Inniuh dé híine an 9 mí ar a fór 2015. Agus tá néimseir tiontathe a rís an seo nuaíosaí, bhí sé uafásacht theis. Ní raibh sé rothae ach bhí sé theis ar feadh cúpla lá, agus inniuh tháinig an rud do theachanta an staidim. Agus tá sé tar éis scuba tríd tráthnóna seo, bhí mé maith ri nuair a bhfuil sé ach lean mé ar aghaidh. Ach ní bhaineann sin le hábhar. Tá mé ag labhairt inniuh faoin pháirtí poblachtánach agus chomh trína chéile is atá siad faoi láthair. Mar is eol de chách deigre an ceann cóirle John Boehner as efig caiicí seo hin nó mar sin, agus fágann sin nach bhfuil aine ag stiúrtha teach na nionadaithe nuair tá tharrán deireadh nach raibh aine ag stiúrtha teach na nionadaithe le fada. Is mór a trua don pháirtí poblachtánach é seo, mar sin teach ina bhfuil mór a bhacab, ach tá an pháirtí féin chóideailte sin nach féidir leo teacht ar thóréiteach i néanrad, agus is tis deilt is féidir leis bártaí déanlathach ámad a dhéanamh. Má tá fianaise ag teastáil bait, nó má tá níos mó fianaise teastáil bait, faoi chósaoine chéile agus chóbunús cion is tá na poblachtánaí sa teach faoi láthair, ní gá breanú níos faide ná an neagarachal, an teagarachal sa National Review éiris cumádach inniuh. Agraíonn ar Paul Ryan, Wisconsin, dul isteach san niomaíocht don phost mar cheann chomhairle. Anois tá Scott Walker donna go leor, ach slite áirithe tá Paul Ryan níos measa, agus tá sé bhád amach ar net dheis, agus dá bhuíoch Paul Ryan stiúr an pháirtí sin. Bheadh deireadh leis an bpáirtí poblachtánach mar shamhlaíonn muide. B'fhéidir gur chun maithe é sin ní is agam, ach cibé is analís grúma é an teagarachal seo ar an pártaí agus mar atá sé. Agus achaní ar an monaíocht cumádach sa pháirtí, tá gairí níos neamh ábhartha in an lé ard a thuairt arab. Deir siad más mín leat policy poiblí a bhog go héifiachtach i dtreo chumádachais. Tá bhaid éantocht agus treo i teastáil bait. Ach mar is eol do go leor tá an pártaí poblachtánach
imethe a bhád thar comadachas le fada. Níl cosúlacht bith idir na hideis atá acu den tír agus do rialtas leis na luachannaí comadacha san bhíniú I bolaíocht Mheiriceá feadh na glúinte. Faoin na rialachaí nuair seo ba héantóirí iad Barry Goldwater, Richard Nixon, George H.W. Bush agus Ronald Reagan. Tugadh batas bóchar de John Boehner as gan bheith etí dheis go leor don cad an focail is fearr a thuirtear don na ceannarcaí sa pháirtí. Go dtí inniuamh bhí bunaíocht an pháirtí I gcomhréiteach leis na dheis ag play Kevin McCarthy ceannasaí na néanlathach I dteach na nionadaithe á phlé acu agus tar seisean níos faide amach ar an dheis ná John Boehner ach fiú eisean dar le lucht na deise bhí seisean gan a bheithanán ag an obair freisin. Fágann sin grúpa iomthóirí atá bunas cionn measc sús gan treoir agus nach dar an gcomhaíonn pártaí sin sa treo ceart. Ina measc tá Daniel Webster, Florida, duine de sean-iondúirí glúiseacht na crackáilteachta sa pháirtí. Duine a léiríonn rialtas mar náide ach atá giche ag iomair poiblí na tíre ar feadh híl dús in teachreachtaíochta Florida agus inis Washington. Leanann an teagaracha le raigh. Tá poblachtánnaí antí scailtithe agus ní féidir an milliún a chur ar mhaicle faoi le a dheir siad. Tá neammarcha poblachtánach le déanaí sásta chur sús le clár oibre a thugann ire an gnódhéanna in am agus brúgrúpaí na ggólachtaí sin gnó stocharí hásamh. Scaithtíar sa an teagarachail tá na brúgrúpaí seo geart, scaithtí ní bhíonn, ach ní féidir comadachas a laidú go tosaíochtaí na mrúpaí seo rud a bhfuil ceart acu faoi ach béidir gur thug siad seo faoi deara ó dhéanach. Agus leanann siad rá go bhfuil an neammarcha poblachtánnaí a shíleann gur bonan ceannaireacht agus éilimh neamhréadúla
I gcumasc le rhetoric láidir. Níl an sin ar nó ach tolle ar an míobla, nó tolle ar an leabhar. Agus cé go mbeadnaíonn na daoine seo go láidir agus go maith leagaíonn siad an córas agus sa bpáirtí féin. A dúíonn an National Review nach é an túsal Ryan an tiomóid I déalach. Ach má dhéanann sé do éilimh lucht a pháirtí ba leis. Tá an pháirtí scoiltithe ach má dhéanann sé géiltí mar gan leasú imirce a ligint tríd teach mar hampla ba leis. nó má dhealann sé nach ndéanann sé cosar bolg ar na poblachtánaí sin a chráid an túsal béinear ba leis. Is seafóid amachchas amach an smaoine seo go bhfuil an túsal béinear agus na ceannairí ag súgra go rógharmh le ceannarchaí na het deise. Agus chlaonn sé le mitasólaíocht gur fear measartha é John Boehner nach bhfuil ach ag gura fear measartha é nach rá ach a gcíre chomhdhéile a dhéanamh leis an Uachtarán Obama a bhí a gcíre chomhdhéile dhéanamh leis an Uachtarán Obama gan leiscéal agus a chur lucht a Tea Party stop leis. Níor bhabhlaí, ní rá an túsal Boehner sás do chomhdhéile a dhéanamh in éon rud. Go háide aine a bhí níos faide ó chlé ar an scála ná é féin, fiú má boghaoine iad seo a bhí sa lár. Agus fágann sin an effig an cheann chomhairle folamh go fóil agus gan aine a bhfuil seans réalaach ar bithige na ceannaireachta dhéanamh ar a bpáirtí poblachtánaach an post thógáil. Ach caithmuid feiceáil céad a cheochas as seo tá mo dhuine McCarthy éirithe as agus níl fáciúin isteach Paul Ryan. Fear duine sé ach fear atá chomhfad amach nach sásóidh sé lucht an láir inniachar. Well, sin iad na scéalta móra, well sin an scéal mór domsa inniuh, níl mór an ama a go níos mó thuirt Steve, bhéidir an teachtain se thugann ar a bhaith an tám agam, túirtí mé a chuimire daobh de rinstin na scéalta eile. Ach idir an dálín, goim deir seachtain I 10 oribh go léir, agus go dtí go bhfeice muid I chéile ríis, bhaile oribh go léir.